Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ukwabula ukupoosa inshita mukwai no mucinshi onse kana besa kuti baisalandapo tumashiwi tunono. Honorable Davis Mwilasa. Ndeumfwa balepunda ti ulusato bambi balenjita Davis Mwila nomba nshishibe. Mukwai to the bereaved family abafwirirwe elyo ndepera no muchinshi kuma members ba Central Committee. May I recognize the presence of GBM Chairman Mobilization, MCC Michel Kazala, MCC Mulenga Kampamba, Women Chairperson, MCC Akulisha. MCC Shimwamba, MCC Mayor Kitwe, MCC former MP for Nkana, Honorable Chiteme, provincial leadership, district leadership, bonse nama councillors, nama constituency chairman, former permanent secretaries who are here. May I simply say, mwarosheni mukwai bonse. Mukwai kuti batwelelako ubushiku bwa lelo te bwa mapolitics lelo tuishire mukushika bawishi bakwa Honorable Malanji uyo uli politician. Kai mwalansuminisha na mapolitics twalalanda. Bantu kwabula ukwabula omufyashi ukwabula omufyashi batata ba Gibson Malanji Malanji ngatalipo uyo o batasha lyonse kulya kukwacha na 2026 arebwerera. Chakubalirapo ndefwaya ukulomba obwelelo apology ba president ba 60th president ba Edgar Chagwa Lungu bachiba nokuba kuno lelo mulandu wakutira tuli mu dictatorship ilyo bachira ku airport baya bakani nokunina ndeke icho ichitaleta chiweme abene bachirafwaya ukwisa alosha bonse na ifwe pamo. Nomba ichiweme chakutila nachibona councillor pano wa UPND muyebeba bahichiremo kutila we are in a democracy. Elo teba president beka babalirapo. We fought Kaunda, we removed Kaunda who was more brutal than him. We removed the MMD, which was more also brutal than him. Nshita ifika 2026. Nakabiri ndebwekeshapo muye mweba. This country does not belong to him. This country belongs to all of us. We are ready to fight tooth and nail. Abadi no mwenso bashale. Batata ba Gibson Malanji batusha abo nga mwalolesha imyaka bakwete bali mwa Werenski, bali mwa Chiluba, bali mwa Mwanawasa, bali ba muli Rupiah Banda, balisevingileko muli Sata, muli ba Edgar Lungu, elo baisasangwako na kuli abene abaletushupa. Omondelo sha mwakutila ba Gibson Malanji nabakwata history iya chino chalo, elo kabili balilwisheko buntungwa pakutila twise tufike pano because of him as a freedom fighter. Yes. Balibombele chalo kabili chawama pantu bonse twaisa umu bwingi ukweba ati tubashindikishe batata. Ndetasha ulukuto lwa ku church tekwesha ukuleka ifi mulecita fya ku making sure kutila mwashika abantu abaleisa ku mapepo. Natasha no lupwa iyi mfwa itupatanya iyo icikolwe chaya ine batatelo bafwile nalilile fye umukumo naye bati nomba nakula pantu kuba ukuba phased out filya batata baya bamalanji nomba bashalapo. So mwelupwa mwikatane. Chimbi nacho chakutila bapate ukwikatana mwikatene nga mabanzi efyo mutwalilile fye mpaka 2026. Ulubuli tukwete te lunono iyo lubuli lwa baume pantu ubuteko bulipo bwatubwekesha 35 years ago eko abantu baletantamina obunga abaliko abaishe iyo history na mayo ali nefumo ayatantamina pabunga epo apapila eko ba UPND batubwekesha umulandu wakana ishiba history abaiche bonse baletila bali will fix it, bali will fix it. Ubunga ni 350, fuel ni 30 kwacha, takuli ati ni UPND nayo ile kukoma. Nomba ichikalamba ndebwekeshapo kwikatana Bamalanji aba is a very good member of parliament. Aba serving abena kwacha bwino bwino kaibale balila. Nomba nga fyana chilalanda ukutila bu dictatorship. Shapwisha nishwe kwa mpushi. Ba Royal Gibson Hotel, ba Gibson Power Systems, Gibson Air Charter, aya makampani yonse mulandu wa kutila palishina lya ba Gibson. Yes. Yonse bale yachita squeeze. We are in a democracy. Allow bonse abantu ukuchita exercise ya rights yabo. Baneni twamishane ishiwi lya kutila mushale mwakosa pa 20 na tukwata ma election mukavotere kaili muchiti mukulu ushilanda pamfwa ni mukamwenso tulevota pali chine mwayavotera kansela wesu mwape pabwato ngelomba fyokutila batata ba Gibson Malanji balande umupashi wabo ulale buchibote. Thank you very much. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go. Audio.